Selam arkadaşlar. Geçenlerde bir arkadaşım Derya işten de çıktın neden sürekli evdesin dedi bana. Bunu kötü niyetle söylemediğini biliyorum. Evet, işten çıktım 9 ay boyunca Kılevzara gibi çalışıyordum çalıştığım yerde. Eve geldiğim zaman enerjim olmuyordu temizlik yapmaya. Çocuklarıma zaman ayırıyordum. Şimdi çıktım, her gün evimin bir köşesini temizliyorum. Böyle bir zihnim açılıyor. Temizlemediğim zaman zihnim darman oluyor ve hazırlanıp giyinip kuşanıp dışarıya çıkamıyorum. Siz de böylesinizdir muhakkak. Sadece ben böyle değilimdir. İsterim ki ben dışarıya çıkayım. Çorlu çocuklu misafirlerim gelsin. Evim batsın, ben tekrar temizleyeyim. Evimde bir yaşanmışlık olsun. Hoşça kalın arkadaşlar. Beni takip etmeyi unutmayın.